CCITL husu entidades hotu iha seriedade atu apoiu dezenvolvimentu nasionál. Iha ámbitu Fórum Negósiu ne'ebé mak realiza iha RAEOA, Vise-Prezidente Kámara Komérsiu Indústria Timor-Leste, Rui Castro, husu governu no entidades hotu atu iha seriedade hodi hala'o investimentu iha rai-laran, hodi buka solusaun ba problema oioin ne'ebé nasaun ne'e enfrenta. Vise-Prezidente CCITL ne'e mós husu nafatin apoiu husi setór privadu nasionál sira hodi kontribui ba dezenvolvimentu iha rai-laran. Ita ko'alia kona-ba atu redús malnutrisaun stunting, ninia baze mak agrikultura. Ou se ita la sériu investe iha agrikultura, setór produtivu. Ita mai ho retórika, retórika, retórika. Nunka tau ba asaun. Tanba ne'e mak kuandu ema business, señór Jorge Serrano nia mandatu, bainhira kuandu Kámara Komérsiu, hanoin negósiu, ko'alia negósiu, i tenke halo negósiu. Ko'alia i halo, sala ne'e normál. Mas ita ko'alia, ko'alia, ko'alia i nunka halo. Ita nafatin ko'alia, mehi ba ko'alia. Bainhira mak hahú? Ita atu ko'alia tan fórum sira dala hira tan mak atu hahú? Tanba ne'e, espera katak fórum ne'e hotu, tenke hahú ho asaun. Ne'e úniku solusaun. Koordenadór ZEESM mós konsidera papél setór privadu importante tebes iha prosesu dezenvolvimentu nasionál, nune'e husu governu kria lejizlasaun sira ne'ebé adekuadu hodi fasilita setór privadu ho di'ak. Fiar metin katak importante ba ita prepara ita-nia setór privadu, tanba ita hotu hatene katak iha prosesu dezenvolvimentu iha nasaun ne'ebé-ne'ebé de'it, setór privadu mak stakeholder ne'ebé mak, hanesan parseiru ne'ebé mak importante tebetebes. Tanba governu sira kria kondisoens. Halo lei, halo regulamentus kona-ba investimentu, buat sira-ne'e hotu, kria kondisoens, ho eletrisidade, ho infraestrutura, ho buat sira-ne'e hotu para setór privadu bele mai investe. Tanba ho investimentu setór privadu mak ita bele kria mós kampu de traballu lubuk ida, ita bele kontribui ba kresimentu ekonómiku ne'ebé ita hotu hakarak lori ita-nia nasaun ba oin, i nune'e ho kriasaun kampu de traballu, ita bele kontribui ba hatún kiak iha ita-nia rai-laran, i eventualmente ita bele halakon kiak iha rai-laran. Ministru Komérsiu Indústria rekoñese governu presiza servisu maka'as hodi apoia entidades hotu iha prosesu dezenvolvimentu nasionál. Ita tenke rekoñese buat lubuk ida ke durante ne'e ita halo hela, maibé seidauk hatudu mudansa signifikativu ba iha progresu dezenvolvimentu ekonomia iha ita-nia nasaun ida-ne'e. Nonu governu konstitusionál mós iha ajenda makroekonomia ne'ebé mak ita haree. Ita hakarak iha durante mandatu ida-ne'e, redusaun kiak tenke atinje to'o 10%. Kriasaun empregu tenke to'o 50 mil. Kresimentu ekonómiku 5%. Ne'e ajenda makroekonómiku ne'ebé maka ita presiza para atu bele halo esforsu maka'as iha parte ekonomia ninian. Iha biban ne'e mós CCITL aprezenta servisu ne'ebé mak durante ne'e CCITL realiza ligadu ho programa demo plot iha munisípiu sira, ho objetivu atu hasa'e produsaun iha rai-laran hodi hamenus produtu importadu. Iha fórum negósiu ne'e partisipa mós investidór sira husi nasaun viziñu Indonézia, hodi aprezenta sira-nia planu investimentu no hakarak servisu hamutuk ho emprezáriu lokál sira hodi dezenvolve RAEOA. Ekipa kobertura, GMN.